Shalom. Parhalado pasahaton. Selamat hari Minggu tu sudah ruas nama dohoti par mingguonon. Mertua maakan naro di bagasan Tuhani. Minggutta sadarion. Ima namar goar minggu rogate. Namar lapatan martangiang. Topik minggutta sadarion. Martangiang mardongan mauliate. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha. Tain dehon ma ulido tiki nahohom. Hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus.
dohot goar ni ton di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, kasar hamu mangiro di ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jahoba na posona si Jakob, marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, edehon hamuma hamulyaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pergogo na sohatu dosan, holan ala ni asini roham sabingdo ubahen natarbahen hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonon mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon mapangidoan nami, lehon manataw hanguluan nami, lehon madihami saleleng dihasiangan non, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, iman tersurat di surat ni si Judas, biddu perjolo ayat 20. Alai hamu akka haholongan, pauli-uli hamu madirimuna di atas haporseon muna nabadia situtu, jala martangi yang di bagasan ton di porbadia, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon nahobar tepatik nai. Ali Tuhan debata, sai perkugui mahami, mangulahon nahobar tepatik nai. Amin. Nabigi kor lansia.
Tuadopan ni debata, tatopoti madosat nagodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mi dasadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamu barohadot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diarsahiho aku marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho aku marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manelesei akka pangalasim ala ni hadiriokku. Jaladang behuingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatan na diginjang. Amin. Tabigi kor inakamis.
Kuria nania holongan itu hatta tabuka mabibelta tajaha mahatani debata turpuk epistel parminggota di bagasan sadarion ima sian panurirang jona bidu 2 ayat sada sahat rotu ayat 10 tajaha mar soring-soring. Dungi di paro Jahoba ma sada ihan raya asa dibodut si Jona. Jadi di bagasan butuhan ihanima si Jona toluari tolu borngin. Jala di dokma. Jauh-jauh do aku sian hagogota kitu Jahoba. Gabe dia lusi ibana aku. Sian butuhan ni perbeguan aku mangangguhi itangihon hodo suaraki. Yang gua aku nungah dok nungah bali aku sian jolo ni matam alai tahe ulahak kudope mamereng dopak joro habadi aumi. Nunga mangukor aku sahat tubona ni akadolok. Rasang-rasang ni tano ope nunga tarsordak kumaliang ahu rodi saleleng lilingna. Alai di panakok hongolukku sian godung ale Jahoba de batakku. Alai halak namar sopa tu gana-ganaan si pautoto. Ima nama nadikon hasonangan nasidai. Ido sahatna mertua dona tumangihon hatani lebata jalan au peoksa. Amin. Kabige korama.
Tahatidakon maha porseotai, songon na ni hatidakon ni dongata sa haporseao di sa dok portibion, rap mahitamando. Au porsea, di bataga huba. Au porsea di Yesus Kristus. Au porsea di kondi korbadia. Dige korgabungan.
Tikting di Huriata di Bagasa Minggu tanggal 14 Mei 2020. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu rogate lapatanna martangiang. Doho tema martangiang mardongan mauliate. Napaduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat nanengro tanggal 10 Mei 2020. Di Patupa Huriata do pertangyangan sektor maringanan di bagas garejaon. Turpuk jamita dienet sian buku sada Petrus bidu 5 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10. Doho tema ditangihot Jahoba do suarani bangsona atong ria mahita ro tu acara pertangyangani dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatoluhon barita habot ni roha. Di hari Kamis nasalpu tanggal 10 sada Mei 2020. Nunga jumolo di alap tuhatta amang horas mangapu si majutak umur 40 tahun. Ima na hinabaluhon inang Nyonya Floda si majutak boru tabunan. Alamat duka Jalan Sumbawa RT 009 RW 14 nomor 34 Tanah Galian, Cipinang, Melayu, ruas sektor Tolu, Wik, Sia. Jalan di hari Jumat, nasalpu tanggal 12 Mei 2020 Tolu, nunga di Pataru, tu perbadaan di TPU Menteng Pulo. Parhalado dohot sude ruas ni Huriata, pasahato dohot marhabot ni roha. Sai di pargogo itu hatta masude keluarga na tininggal honna. Na paupaton naeng marbagas tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parboga sodo yana konni Huriata Antoni Gohan Matumona Nadabdab SE. Anak ni amata Togar Nadabdab tubuh ni inang Murniati boru Simangutsong. Ruas ni HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Alamat keluarga, Jalan Cipinang Muara 2 Rumawi RT 07 RW 02 nomor 20 Tolu, Jakarta Timur. Ruas sektor opat Wek 10 onom. Dohot Orwana Kartika Damai Yanti Boru Huta Barat STH MTH. Boruni amata tubur Oberlin Huta Barat, tubuni inang Juniarti Boru Saragi, ruas hak GKPS Parbaungan, Resort Lubuk Pakam, alamat keluarga Parbaungan Sumatera Utara. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 bulan Mei 2020 Tolu pukul sia wib di HKBP Pondok Bambu. Napalimahon Warta Dewan Koinonia PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu nanengro tanggal 20 Mei 2020 Tolu mulai pukul 10 waluib di Patupa Huriata do PA Seksi Remaja ima naniuluhon amang pendeta P Pandiangan MTH Nats PA dienet sian Poda Biddu 10 pitu ayat 10 pitu. Pinangido tusude anggota remaja ni Huriata dohot pelajar sidi asaria madohoti acara PA maringanan di ruang konsistori. Napaonopon
Warta Dewan Diakonia. A. Seksi Kesehatan. Sadarion Minggu 14 Mei 2020 tolu pukul 10.30 WIB sahat tunasidung. Di Patupa Huriat tado seminar hipertensi dan diabetes mellitus maringanan di aula gereja. Pinangido tu sude ruas ni Huriata naung marumur 50 tahun tu gijang. Asar dia menghadiri acara seminari. Narasumber Dr. Manuel LW Emboeg SPPD. Laos Mauliate ma di Pasahat Huriata tu Rumah Sakit Columbia Asia Pulau Mas Jakarta narade mangalehon pemeriksaan gratis asam urat, dohot, gula darah. Bagian B, Komisi Beasiswa. Nasogot dung sidung parmingguon pukul 7 WIB nunga di Pasahat Huriata melalui Komisi Beasiswa tu 26 halak siswa-siswi ruas ni Huriata. Nama jalo beasiswa godangna 12.850.000 rupiah. Anggiat ma marhite beasiswai boi mengurupi biaya keperluan persikolaan nasida. Laos Mauliate di Pasahat Huriata tu sude ruas ni Huriata na sai toktong di bagasan las niroha mengurupi keuangan Komisi Beasiswa. Tuhat tama toktong mamasu-masu saluhut na niula ni tangan nasida. Na papituhon ibadah kenaikan Tuhan Yesus. Di hari Kamis nanengro 10 Mei 2020 tolu ima pesta parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus. Alani di Patupa Huriata parmingguon. A. Ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 WIB. B. Ibadah berbahasa Indonesia dewasa masuk pukul 7 WIB. C. Ibadah berbahasa Batak dewasa masuk pukul 30 WIB. Atong ria mahitaro tu parmingguani. Napawaluhon panitia pesta Jubilium HKBP Pondok Bambu ke-50 tahun 2020 tolu. Naparjolo di hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 tolu. Ima pesta pembukaan Jubilium 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Di Patupa Mai di Gedung Pertemuan Gorga 2, Jalan Haji Kamat Pondok Bambu. Jala di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 tolu. Ima pesta puncak Jubilium HKBP Pondok Bambu na 50 tahun. Di Patupa Mai di Bagas Garejaon. Lao mendukung pesta Jubiliumi. Panitia mengumpulkan dana dengan beberapa metode. Salah satunya melalui tok-tok ripe godangna 1 juta rupiah setiap kepala rumah tangga. Dohot akayana kota naung karejo. Jalaboi mai ditransfer tu nomor rekening panitia Bank BRI 0186 0100 1296 567 atas nama panitia pesta Jubileum 2020 tolu. Asatung takas anodung sidung acara mengenang jemaat meninggal di Pasahat ma tiki tu panitia pesta Jubileum lahu mangaleon panorangion. Napa dua hod di hari Sabtu nanengro tanggal 20 Mei 2020 tolu di Patupa panitia do gelar budaya Batak dengan kegiatan sebagai berikut. A. Seminar mulai pukul 10.06 WIB manang pukul 4 botari sahatu pukul 10.07 dohot tema HKBP
tanpa B. Pembicara Amang Saud Poltak Tabunan. B. Gelar budaya Batak mulai pukul 10 WIB manang pukul 5 sore. Saha tunasidung pinangido tu sudah ruas ni huriatta asaria mengikuti kegiatan ini. Jala unang lupa mabuan ulos nabi. Nah patuluhon di hari Kamis tanggal 10 Mei 2023 nanang ro, dohot di hari Minggu 21 Mei 2023. Dung sidung parmingguon arian di Patupa Huriatta do latihan gabungan Mars lagu Jubileum. Pinangido tu kor ina, kor ama, kor inahanna, kor lansia, kor gabungan, Nafiri, Serenity, MCC, tim doa manang seding, dohot sude ruas ni huriatta per sektor-sektor, asaria maddohoti latihani, maringanan di bagas garejaon. Napapatot di hari Minggu tanggal 20 Mei 2023. Dung sidung parmingguon manogot pukul 7 dohot pukul sia 30 WIB. Seksi dana panitia jubileum patupahon penggalangan dana melalui kegiatan bazar makanan. Pinangido tu sudah ruas ni huriatta asa dohot berpartisipasi atas kegiatan tersebut. Namangihut napasiahon fotokopi acara ibadah minggu dohot warta. Mulai awal bulan Juni 2023 nanang ro. Kertas acara ibadah dohot warta dang be di fotokopi. Alai boima tajaha dengan mengakses barcode acara yang dibuat oleh gereja. Alai molo adong ruas na menginginkan fotokopi acara ibadah dohot warta jemaati. Boima di jalo sian situawek nabe manang langsung tu sekretariat huria. Napasapuluhon surat masuk sian HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Marsogot hari Senin tanggal 15 Mei 2023 mulai pukul 10 WIB. Saha tunasidung di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do konven pendeta. Maringanan di HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin. Jalan Agabe tuan rumah di konveni, IMA HKBP Duren Sawit, HKBP Resort Taman Mini, HKBP Resort Kayu Putih, HKBP Resort Ujung Menteng, HKBP Resort Jatiwaringin, dohot HKBP Resort Ebenezer Kanal Timur. Napa 10 sadaho parhepengon. Pelean tuhuria godangna 14.238.675 rupiah. Peleat tu pusat godangna 10.402.825 rupiah. Peleat tu DSH 3.555.000 rupiah. Transitori 1.550.000 rupiah. Pungu sude 36.746.500 rupiah. Songonima titing di huriatta di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tama sude pakubasion dohot peleani bayan sangap dohot puji-pujian di goarni tuhatta. Mau lihat ya. Huriani tuhata, laho marningot manang mangenang. Ruas ni huriata naung jumulo moding, ima amang horas mangapu si majutak, rak jongjong mahita saluhut.
Nuaeng pinasaat mapartikian, tu panitia pesta jubileum lawan mandok hata. Di amona amanami inanami do di anak pun nami apa sebelum mau lihat horas ma di hamuna sasudena perjulu upasaat kami mau lihat itu amang pendeta Silaban dohut amang pendeta pandiangan dohut sude hamuna amanami inanami parhaladu ni huriata. Songon panorangion siap panitia pesta jubileum di huriata 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Songon nang tabereng di tikting nakin. Adong beberapa kegiatan anak patupauta laho mendukung pesta jubileum di Uriata. Jala nunga tapatupai mulai minggu-minggu na lewat yang dikoordinir oleh seksi acara Ima Perjulo Gerak Jalan Santai dan lomba memasak. Pardalado acara itu dengan nakpe pada saat ini ada yang cuaca yang kurang bagus, tapi bisa berjalan dengan baik. Sudah terpilih ada beberapa kategori yang sudah dibuat, juara 1, juara 2, dan sampai 4. Dan sebenarnya pada saat itu kita tidak menginginkan cuman menjadi juara aja, tapi acara itu sebenarnya supaya mendukung acara pesta jubileum yang akan kita lakukan bulan Juli yang akan datang. So narong di tikting nakin di Huriata tanggal 25 bayanutta acara pembukaan pesta jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu Japal Patu Pauta Meyanon di Gedung Gorga 2 Jala di Uluhon Amang Pareses Distrik 8 DKI Jakarta. Udutusi bayanotama puncak acara jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu alai tapatupai manon di gerejaon ni holuan ni opui epurus Dr. Robinson Butar-Butar. Jala mungkin tongdo pabo nami tua muna amanami nanami permohonan IMB untuk renovasi Moria dan Betania nunga dapat be sian Pemda DKI Jakarta. Jala nunga dapat nami be IMBI jala terbit Mei tanggal 10 April 2020 tolu. Mola tema di pasat panitia tu sudah seksi perizinan dan perencanaan naung loja nasida
laho mengurusi alana gudanggo tiki tantangan tu panitia laho mengurus perizinan perjolo tabayan IMB untuk aula HKBP tidak di ACC, harus diganti dengan lain sampai 4 kali diganti. Mungkin sudah kita memfoto agak sulit mendapatkan perizinan untuk HKBP. Alai dengan segala upaya dan doa dari kita semua, izin itu kita sudah dapat. Tinggal nantinya kita melakukan pembangunan renovasi Moria dan Betania. Alani panitia tong dope mengalului dana asaboy guna honota tu pembangunan renovasi gedung Moria do Betania do beberapa cara manang metode. Salah satunya adalah berupa tok-tok ripe siasude mahita per keluarga dohot napo sebulung manang yana kota akanong karejo. Nunga tamulai sabutulai penggalangan tok-tok ripe jika arena lewat jala satu natuari laporan sian bendahara di panitia nunga adong masuk tok-tok ripe sian 106 keluarga bulodak salah manang 100 keluarga ditambah sian napo sebulung ni huriata walu halak alani amang inang gonomos do pangido nami tu amuna adong go petiki laho mengurupi panitia asa tahap main boy may tabayar melalui transfer tu rekening panitia na adong di tertulis di tik-tikta sedarion. Adong ko penyiasa betullah akan metode asing, misalnya panitia berencana untuk membayar logam mulia manang dimunculkan madisian non jubileum 50 tahun HKBP bersian emas. Do beberapa metode asing alana target di panitia pra jubileum sada koma walu M. Tentu sada koma waluan dikurangi maduhut akka biaya-biaya sahat tunat anon pesta jubileum. Sedangkan rencana untuk renovasi pembangunan Moria do Betania direncanakan sementara ini 3M. Jadi metode atau baik kami anon mendukung asa anggiat panitia pembangunan anon lebih ringan untuk mencari dana atau kekurangan dananya. Itu sebetulnya tujuan kami. Alana panitia jubileumon berakhir manon setelah tanggal 9 Juli. Dipilih memusing anon panitia pembangunan renovasi Moria do Betania. Songonakin di tik-tik tanggal 25 tapatupa di gedung pertemuan Korga 2 di sana non tonggo panitia menggalang dana melalui semua jemaat dan diharapkan juga ada nanti undangan dari eksternal. Di luar
jemaat HKBP Pondok Bambu. Mudah-mudahan mereka bisa datang. Jala acara-acara yang sudah dirancang oleh seksi acara akan berjalan sesuai dengan yang sudah direncanakan, yaitu tanggal 20 Mei gelar budaya Batak, tanggal 10 Juni lomba vokal grup, 17 Juni HKBP Remas Nur, 25 Juni pesta pembukaan jubileum, dan 9 Juli pesta jubileum. Alani amang inang asa tanggal 25 Juni nanaing roh bulan depan harap boro hanami tu hita sudena asa mendukung acarai alana disido patu-pautan non penggalangan dana sebagian dari yang sudah kita lakukan pada saat pesta jubileum tahun lalu. Jala direncanakan panitia boimanya terkumpul pada saat ini di atas 1 M. Ditambah manoni eka sumbangan sian eksternal nanaing undangota asarona sida tanggal 6 Juli pas pesta jubileum di Siman Nopa Sahatota Tunasida proposal asanggiat boy nasida membantu hita dohot harapan moloro nasida dalam menyumbang pasahatota mau ulus tunasida yang akan disematkan oleh Opui Porus Dr. Robinson Butar-Butar. Mulai tanggal 20 Mei gelar budaya Batak dimulai dengan seminar jam 4 sampai jam 5 sore yang akan dibawakan oleh Saud Poltak Tambunan. Setelah itu akan kita lanjutkan dengan gelar budaya Batak. Jala disopen don tonggo panitia menggalang dana. Alana bainota dodisian nom tortor nyanyi sekolah minggu do akan asing asanggiat boy penggalangan dana ini tercapai. Jala adonggo naing painoni panitia ulos. Ulosan mungkin sering kota bereng painona mando diulosi HKBP terus jubileum HKBP Pondok Bambu. Direncanakan mayano dijual antara 3 juta sampai 5 juta alai on dang pasir dope alana naing manukut dope tu penjual ulos do percetakan di perbordiran. Jadi boyman non panitia menghubungi hita jemaat HKBP asa boy ta tuhor ulusi dalat talahu menyumbang panitia. Songoni majo na boyu patorak kami andorang sohariha tonggo peraan non panitia mangaleon panoranyon alana hita tanggal 25 dang kebaktiata dang deson di Gedunggo. Jadi mungkin dotong iko pikirata bahwa carata babuan jemaat asabui ro nasida tu gedung alai panitia non tong dope berdiskusi masalah on. Unang anon
Sebagian jemaat tidak bisa datang ikut karena kesulitan transportasi. So ini maju amang inang na boy upasa kami panaranyo tuhita uliate. Huriani tuhata, di bagasan las niroha, tapuji ma tuhata, lausuhut ma tapapungu peliata, pelayan kantong sadaa, dohot sadabi. Asa unang musuh
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna. Suara ni debata na diturpukon di tengah-tengah ni minggu rogati, imana tersurat di Filipi bidu 4, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat pitu. Sian Filipi bidu 4, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat pitu. Ta payhuti hutma, onpe hamuaka dongaku nahina holongan, jala nahina siholan, halasan nirohaku, jala tupalhu, songonima marsihohot hamu di bagasan Tuhani, hamuaka haholongan. Hamu Eudia doh sintike wapoi mahamu asa marsadani roha di bagasan Tuhani. Wilehelik maho dohot ho ale sun sugos na botor urupi manasida akanaong madonganiau marukil humoko barita nauli. Rapon si Klemen dohok dongaki saulaun na dibanari di buku hanguluanido guar nasida. Marlas nirohamahamu totong di bagasan Tuhani. Ulahi mamadok marlas nirohamahamu. Pabotohon hamuma haba saromuna tu saluhut halak. Donok do Tuhani. Unang holsohon hamu agia aha, alai sadok pabotohon hamuma tu debata, pangiduan muna, marhite-hite tangiang, dohot elehelik, mardongan mauliati. Jala dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus. Ido ianggo sahatna. Hamu akadongan nahina holongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus margoar dominggu tasadarion minggu rogate namar lapatan martangiang. Laos nagabe topik ni minggu ta namangodolhon martangiang mardongan mauliati. Martangiang mardongan mauliati. Berdoa dan mengucap syukur. Alanima hamu akadongan nahina holongan dijauhon guarni minggu rogate sadarion martangiang mahamu ima asa tahanguluhon partangiangon di ngolut taganu marsada-sada ala ido nagabe hosa manang dohonotta napas ni hakristenotta hosat taido mabain hita mangulu sangatu partikianon hosat taido mabek kita mangulu alani moloso martangiang behita naung mati do hapur siyauta moloso martangiang behita naung mati do hakristenotta boido tapatudos hamuaka amanami dot inanami songon bulani lampu listrik moloso mamulus arus tusi dang marsinod dang bulani lampu nati moloso mamulus arus
dang marsinodang. Songonima ngolu ni halak Kristen. Naung mate do hapur siyauna. Naung mate do hadirionna parbagasan. Molo soolo martangiang. Molo sobui martangiang. Alana partangiang unido patuduhon sadahala nasitong makapursiai Yesus Kristus. Ido banahya didok amata emeritus opurus Dr. Justin Sihombing. Namadok tadaudo sadahalak Kristen nasitong sian partangiangunna. Tadaudo sadahalak Kristen nasitong marhite partangiangunna do. Tangiangido hamua kadongan na hinaholongan parbue ni pos ni rohatta di Tuhani. Alani dinamartangi yang hita pos rohatta jala pos ni rohaido dibereng Tuhatta dada hata-hata ni tangiangi. Molo martangiak kita tu debata pos ni rohaido na dibereng debata dada hata-hata ni tangiangi. Ninna sada barita ilustrasi ni jamita di tahun 50-an dina masa pangeliliun ni komunis tuhalak Kristen jalan nama saud di Korea di sada borngin dapok barita naing Roma komunis manakup hadirion ni sude halak Kristen di sada huta. Dung di begena sida baritai martabuni ma sada keluarga tutobak. Amat tahun na martabunion na sida tutobak manugu-nugu ianakonna na marumur 8 tahun. Jalainatai manugu-nugu boruna na marumur 5 tahun. Jalanunga somal diajari danahon di tengah-tengah ni bagasna martangiang. Jala ido tangiang na laumangan, lausido tangiang na dungdungo sian podoman, songonimu se laho modum. Holanido tangiang na diajari, na toras na tu anak konon, na dua nakin, dia matangiang nai. Tangiang na namadok pasu-pasu ma si panganonon Tuhan. Amin. Holanido tangiang na. Diajarhon na torasna tu hadirion na. Manang songon halak batak na julu. Mungkin diajari na torasta dohita. Sada do tangiang ta. Dia mai. Met tawon banias rohakon. Sasada hu Jesus. Dongakku totong. Amin. Holanido tangiang na niajarhon niya ka na tua-tua na julu. Tu hadirion niya kaya nakonna. Songonima danak nakin holanido tangiang diajarhon. Alanima hamua kadongan na hinaholongan. Dinaluja na sida mardalan mangalului. Partabunian na sida ditobahi. Topuma dibereng nasida sada babiat naing mamulga nasida. Alani biar niamat taidak sadar be dung dibereng babiati naing manoro nasida topuma dipalua tangan nidak dahi. Marika amat tahun
alayang goda denahon mamitor manukka dobana tutano jala martangi yang tu debata ali Tuhan pasu-pasu masih panganonon amin ninna ibana dirga ma si majujung namu setu gijang dibereng ibana ma dang disibe babiati nanaing manoro nasida ido tangiang na alanima hamu akadongan sada paniddangi oddo dihadirion nida dana nakindung magudang ibana sada kesaksian do dung magodang ibana ahatang yang nibana nakin idoban nahudok hamu akadongan nahinahulongan pos ni rohani namartang yang ido dibereng di bata dada hata-hata ni tangyangi lausido nanay ngajar honon ni hatan di bata di minggu rogate tu hita di bagason o bason sotung maca di hita martangiang tahangoluhon matangiangi dua adalah komunikasi orang percaya dengan Tuhannya. Komunikasi timbal balik. Doa itu bukan hanya menyampaikan permohonan saja kepada Tuhan. Tetapi doa adalah juga kesempatan untuk mendengarkan suara Tuhan. Doa itu bukanlah cara, doa itu bukanlah gerak, doa itu bukanlah untayan kata-kata. Tetapi doa adalah hubungan komunikasi kita dengan Tuhan yang tahu apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita ini. Tetapi dikatakan juga kita tidak bisa hanya berdoa saja. Ketika kita berdoa lalu pasif. Tetapi ketika kita bekerja, teruslah berdoa. Makanya dikatakan orait labora. Bekerja sambil berdoa. Karena apa? Karena seluruh hidup kita, termasuk ketika kita bekerja, haruslah di dalam doa. Seiring ketika kita bekerja, ketika kita berdoa kepada Tuhan, disitulah Tuhan mengabulkan doa-doa kita. Dengan doa, Tuhan memberi kita kekuatan. Dengan doa, Tuhan memberikan kita kesehatan. Dengan doa, Tuhan memberikan inspirasi, semangat, dan sukacita dalam seluruh pekerjaan kita. Ingatlah, ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, dengan doa kuasa Tuhan akan disalurkan kepada kita. Imana parjulu, jalan apa dua hon, hamu akadongan nahinahulungan, halak si partangi yang daudui sian holsoni roha. Halak si partangi yang daudui sian naholsoan. Taingot mahamu akadongan molo-olo debata manopa hadiriyota naung radedo debata manarihon nasa nariko dihita. Imatadana pabua debata
na mangulu do di batatay. Alani unang pola pasuda tikim dohot ngolum holan na holsoan adi. Jangan khawatir. Ido nakin di ayat onomi. Unak kita holsoan alai dangadong kunani. Adong do napistar madok hamu akadongan na hinaholongan. Rasa khawatir ibarat kursi goyang yang terus membuat kita goyang. Dan kalaupun kita digoyang-goyang, tidak pernah dia membawa kita kemana-mana. Nanang dohonon na manang bohape di baik koholsoan. Dang boy mengubah manang ahape di ngolum. Holan mabay marsahit dohot margudok pongdo molo say holsowak kita di tongani nguluon. Dang boy tabbau murtade nang holsowan hita. Malah didok nakin gabe mangorui umur tadoi. Menurut aja di Matius biduonom ayat 25 saat rodi ayat 26. Molo saya terus kita khawatir. Molo saya terus kita holsoan. Gariada didok molo tajaha di poda bidu 12 ayat 5 ayat. Di poda 12 ayat 5 didok. Ia holsoi mabain hita gabe tuki. Membungkukkan orang. Jadi gabi buku hodo hita. Molo say holsoan adi. Manang tajaha di Lukas bidualu ayat 14 takasdo didok disi. Holsoima makapit. Menghempit hapor siauta gabi mati. Adong do ahli kedokteran madok holsoima napajepek umur ade. Jadi molo say holso addo hita di ngoluon ima napajepek umur. Adong donin na pakkorhon ni holsoi di bagasan hadiriota. Parjolo didok, ima mabain hita gabe margudok pong, ima mabain hita gelisah, holan nangongong, jalan apa dua hon didok, gabe palubihu, lapatan na sude dilojongi, sude diadu, sudah disoro. Gabe babi buta ibana di ngoluna. Taingok ma sudah nai amu akadongan na hinaholongan merugikan diri tasad diri doi. Ngolot apa manat dihatani debata di sada Timotius biduonom ayat 6 1 ayat 10. Boy dohonota roha naholongan di hepeng. Biasanya mempunyai rasa khawatir yang berkelebihan. Manat tita ay didok aka ahli ilmu jiwa analisis do. Semakin banyak harta kita, itu membuat kita semakin takut mati. Semakin banyak harta kita, itu yang membuat kita semakin takut mati. Karena sebenarnya menurut ahli tersebut, rasa takut mati itu timbul dari rasa takut akan kehilangan hartanya.
Karena itu memupuk harta sama dengan memupuk rasa takut. Kalau doh kita songoni amang inang, ternyata halak nagila harta terus doi kuatir. Puasa didok songoni sotung mago, sotung hurang, sotung sotabban adong dibanai. Otik pemago artanai pitor kuatir luar biasa doi bana. Jala adong dope napistar madok, karena itu resiko terkena serangan jantung stroke, stres bagi orang yang gila harta lebih tinggi daripada orang dengan gaya hidup sederhana. Manidokna akan nagila harta, ido na jod dang boy modum ala mamikiri hartana. Halak nagila harta mangaiton na birnit gudang tu dirina. Tajahamay di sada Timotius ono maya siya iyati. Halak nagila harta mangaiton na birnit gudang di dirina. Nuaeng aha masih bahenot ta. Asa unang say holsoan hita di ngoluon natin. Ala didok halak si pertangiangi naso jadi holsoan. Parjulo dipaingo dohita hamu kadongan. Adong do debata. Debata na mangulu. Ingot makan adenggan naong pinatupan ni debata di ngulum. Mari kita selalu berpikir positif dalam hidup ini. Ketika kita selalu berpikir positif dalam hidup ini, kita mau berdoa kepada Tuhan bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik dalam hidup kita ini. Alana gudang dohala nasai holsoan ala holan nahaci di nguluna dida. Ido mabain mabia ribana di nguluon. Mari kita melihat apa yang sudah diperbuat Allah di tengah-tengah kehidupan kita ini. Ketika kita itu merasakan hal yang demikian, apa yang diperbuat Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini, adong ma pengakuan di kita, Tuhan itu baik bagi saya. Burjudo Tuhan ni hape. Napa dua hon, dia masih patu pauta, ima debata, ima jumulu talului ate. Mari kita melayani Tuhan dalam hidup kita ini. Taingok ma dapat pasu-pasu na luar biasa do hadirion ni sadaina na mabalu na di huta Sarpati alaniaha. Ala debata di patujolo ibana. Dia mendapatkan berkat yang luar biasa. Ido bana ido Yesus di Matius ono maya 33 ati. Saya jumolo ma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama akau deng tuhamu. Sotung tababalik. Jolo dapota nam mau asamartangi yang atu debata. Jolo marhasil magel lekon asamartangi yang atu debata. Unang tababalik ade. Didok talului ma debata jumulu. Jalan apa toluhon asa unang say holsoa kita riko do sabam ni roha de. Maca rikot sabam ni roha. Rasa cukup dalam hidup ini. Tengok ma memang alania kecanggihan lam tabba ari tengok ma
Sailam martabat dua kebutuhan di tengah-tengah ni nguluta. Songon lobang naso hajojo paddo yate. Alai ikko na dong sabam ni roha dihita. Jalan parpudi hala si pertangiang miad di rohana dami. Halak si pertangiang mian di rohana dami. Lapatan na sailas do hadirion ni halak si pardami. Las rohana aladang adong si habiaranna. Las rohana aladang adong musuna. Alanido didok si Paulus jaladami ni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramo tiyak ka hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Jadi masih rai-rai na doi hamuak kadungan dohot partangyangan nanidok ni si Paulus di aya onomi. Di namartangiya kita taingot holong na say mamikiri na dinggan si lehonon ni debata di ngoluta. Di tiki martangiya kita taingot habisuhon na patupahon na dumenggan si jalota siyan ibana. Di namartangiyang hita taingot huasona na buy mangalehon na dumenggan tu hita. Halak namartamiyang di bagasan pos ni roha di habisuhon doho di huaso ni tuhatai dapat dame na siya Tuhani. Pasti dapat dame na siya Tuhani. Alanima parbueni partangyangan ido dame. Parbueni namartangiak kita tu debata dame. Dame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal. Lapatan na debata do natuk mangalehon dame. Daktar patu bajol mai. Anggo siya rohana, daktar patu bajol mai siya dirina. Dangtar patu bajol mai siya pikiranna. Taingok ma, dang mian dami di rohani jolma, molo ala pikiranna. Dang mian dami di rohani jolma, molo ala ni hagiokna. Asini rohani di batado natuk mangalehoni, molo si partangiyang hita. Si lehon-lehon ni debatado dami. Dang tarbain hita patu pahoni sian rohata. Sian pikirata. Alanido diguari si Paulus dami na sumurung sian saluhut roha. Na sumurung sian saluhut roha. Amin martangiang mahita. Mauliate marohanami di huali Tuhan debata amanami para si roha jala pardenggan basa. Takas do di pasunggul hoko tungulunami Tuhan asa gabe si partangiyang kami. Ido dalan nami mangido tuadopanmu. Di tonga-tonga niya ka narikot di ngulunami si ganupari. Tunga si roham Tuhan pakai magulunami gabe si partangiyang di adopanmu. Buat kami matu adupanmu Tuhan. Tangiang dohot pangiduan ni sadok ruas ni huriam. Lumobima di keluarga Horas mangapu si manjuntak. Naung jumulo di alapo Tuhan. Maninggal hon dua dakdanak di tonga-tonga ni keluarga. Di habaluon ni inanami inang boru tabunan. Pagudang-gudang ma. Dakdanak nasaksak mardumi. Molope di bagasan ilu hadirion ni inanami. Dohot ianak kon na tininggal niya manami. Di bagasan pangapulion dohot pos ni roha nasian homa. Molo somarama pe ibana di portibion. Hodo ama na sumurung. Natakas marmudu-mudu. Akan na somarama di portibion. Songoni mali jahuba di bata manami. Ubuan hamima sakap nauli sakap nadinggan di anak kon ni huriami
Antoni Gohan Nadabdab, dohot Kartika Dame Yanti Huta Barat, nanaing pajongjong pardongan saripioni, tujuluan niarion. Naing pakeo rumah tangga nasida Tuhan, gabe rumah tangga natakas makabiari ho. Pasu-pasu ma keluarga lahu makubasi akan narikot. Dina majalo pasu-pasu pardonga saripion anak dohot buruni huriami. Alai marningo dope hami Tuhan. Torok dope sia tonga-tonga ni akai anakon ni huriami. Nasodapot akasi rokap ni todina. Di sihol ni rohani akana tua-tua. Di akai anakon. Dung magodang yanak koni, dung adong akasi ulauna. Naing manian, marhasohotan jala marhamulian. O rohanami Tuhan, makirap siyan na daw, maju siyan na jumonok. Patongononmu, akasi rokap nito dini akay anak kon ni huriami, tujuluan ni arion. Lausongonima, ali jahuba di bata amanami, buanon nami tu adupanmu saluhu na program ni huriam tujuluan ni arion. Dia ka seksi-seksi. Do dia ka narikot na naing si hubasan. Marhiti hadirion niya ka amanami. Ina nami panitia jubileum. Posrohan nami Tuhan. Di bagasan gugu. Do di bagasan pangurupion na siyan ho. Saluhut na panitia naung nitodo ni huriam lahu makubasi. Di dua ulaon. Lausongoni di tetap podo Tuhan. Nagabe sihol ni rohanami. Di parbuye ni jubileum 50 tahun huriam. Lahu pajong jokkon narikot dia kainganan pelayanan di tonga-tonga ni huriam tujuluan ni arion. Sai patulus mai Tuhan. Di bagasan nasi dohot holong ni roham. Wingot hami namarulang tahun. Di bagasan minggu-mingguon sian ruas ni huriami. Sian minggu tanggal 14 Mei, 1 Sabtu, 20 Mei 2020. Torop nasida, 20 tulu halak. Sai pasu-pasu Tuhan. Aka ruas ni huriam namarulang tahun. Siga jangumur nang nasida tujuluan ni arion. Ibur-ibur magodang akadak danak. Namarulang tahun Tuhan. Lausongoni dapat akan niduluan na sinakapan niya ka ianakon ni huriami. Lam tabba-tabba pasu-pasu pasahatommo Tuhan. Idonga-tonga niya ka siulaon na sida. Posrohanami di bagasan pangurupion na siyan ho. Secara khusus Tuhan, di minggu parpudion, buanon nami tuadupanmu, boru ni huriami, ima tabita, boru napitupulu. Na parsidohot gabe calon putri Indonesia tahun 2020 tolu. Na gabe utusan sian Sumatera Utara. Ruas ni huriam HKIP Pondok Bambuon. Uwa kami tuadupanmu Tuhan. Dia ka penilaian. Asanggian Tuhan. Boy boru nami tabita boru napitupulu. Maralus natakas. Jala songod dia sihol ni rohana, dohot uas ni rohana, lumobi ma keluarga nang huriam. Sudima hami Tuhan, ruas ni huriami, parsi dohot lahu mendukung di bagasan tangiang dohot ilik-ilik nami tuadupanmu. Sai parbisuhi hadirion na Tuhan, lahu maralus natakas. Pos rohanami, di bagasan las ni rohana siyan ho, marhamonangan saluhutna. Na porsinya di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ima pangiduan nami, dohot elehilik nami tuadupanmu Tuhan. Pasu-pasu ruas ni huriami, sian dakdanak namet meti, saat rodilan siya lumobima, di tonga-tonga niya kasiulaon, na naing si pasahatommu do piningolo nami. Mari di Yesus Kristus martangia kami tuadupanmu. Amin. Mari di mahita, laos mardalan ma pilianta. Inama tangi
tatangiakon ma piliata tuadupan di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, udu haruruan ni saluhut sileo-leo nadinggan, do nasa ulibasa na moliutus. Upasahat hamima, siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asa upar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu, di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang sai pinerbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malumon ni roham di banua tungon songon na di banua gijang. Lehon matuhami saderion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata maho. Disodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Shalom minang, dohot diamanami, habis acara huriata jemaah pertanyaan kata di siang harion, habis yang seksi kesehatan namang inang, asa dohot kita mengikuti seminar, nadi patupa di aula ni huriata tiamang dohot tiamu inang. Rap nakok mahita tu aula ni huriata di hamu do amanami naneng mengikuti seminar. Molate mak, buti mak. Teguhkan hatimu penuh rasa syukur, Kristus Tuhan penuntunmu. Jadikan